World Mission Report. Shalom dan selamat hari Sabat kepada kita semua. Cerita mission kita pada Sabat ini bertajuk Sistem Sahabat Abadi. Cerita mission ini ditulis oleh Andrew McChesney. Berkemah pada musim panas di Alaska kedengaran menarik bagi Micah. Dia berusia 11 tahun dan tinggal di Oregon. Guru sekolah sahabatnya telah membacakan cerita misi dari Camp Polaris, sebuah camp musim panas Seventh-day Adventist berhampiran di Dillingham, Alaska. Cerita itu adalah mengenai kanak-kanak lelaki orang asli Alaska yang takut pada hantu sehinggalah mereka mengetahui bahwa Yesus itu lebih berkuasa daripada hantu. Cerita itu telah mempersonakan Micah. Dia tidak pernah terfikir bahwa terdapat kanak-kanak di Amerika Syarikat yang takut akan hantu dan tidak mengenali Yesus. Micah tidak tahu bahwa 6 tahun kemudian dia akan bekerja di Camp Polaris. Dia juga tidak tahu bahwa dia akan mempunyai peluang sendiri untuk berkongsi Yesus dengan kanak-kanak lelaki asli Alaska yang tidak mengenal Yesus. Tetapi itulah yang telah berlaku. Micah sebagai pelajar berusia 17 tahun dari Akademi Oklahoma pergi ke Alaska untuk bekerja semasa musim panas sebagai konselor camp. Di Camp Polaris, dia diberi tanggung jawab menjaga 6 orang anak-anak lelaki berumur 10 hingga 15 tahun di salah satu kabin yang dibina dengan bantuan persembahan Sabat ke-13 yang pernah dia berikan semasa kecil sebelum itu. Pada suatu malam, Micah membuka Alkitabnya pada Roma 8 ayat 38 dan 39. Untuk acara kebaktian di kabin, dia membaca, "Karena aku yakin bahwa kematian maupun kehidupan, para malaikat maupun para pemerintah, masa kini maupun masa depan, baik kuasa apapun, ketinggian maupun kedalaman, baik apapun yang lain dalam seluruh ciptaan, tidak akan dapat memisahkan kita daripada kasih Allah yang di dalam Kristus Yesus Tuhan kita." Micah berkata sambil memandang ke arah atas, "Apakah pendapat Anda tentang itu? Tuhan sentiasa bersama kita dan Dia adalah rakan kita." Anak-anak lelaki itu merenungkan ide tersebut sejenak. Kemudian seorang budak berkata, "Yesus adalah sahabat abadi kita." Anak-anak lelaki yang lain tersenyum. Camp Polaris beroperasi di bawah satu sistem sahabat, di mana tiada budak yang akan pergi kemana-mana seorang diri. Jika seorang kanak-kanak lelaki ingin pergi ke suatu tempat, dia perlu pergi dengan seorang lagi kanak-kanak lelaki yang lain. "Itu betul," Micah berseru. "Yesus adalah sistem sahabat abadi kita. Tidak kira apa yang kita lakukan, Yesus sentiasa bersama kita. Kadang-kadang kita lupa sahabat yang berada di tandas, tetapi kita tidak perlu risau tentang Yesus melupakan kita." Senyuman anak-anak itu semakin lebar. Mereka suka ide bahwa Yesus adalah sahabat abadi mereka. Kemudian, apabila semua kanak-kanak itu sudah bersedia dalam beg tidur mereka di atas katil bertingkat, Micah pergi ke anak lelaki yang telah berdoa. "Anda hanya bercakap dengan Yesus seperti seorang kawan," dia berbisik. "Beritahu dia apa yang berlaku sepanjang hari." Anak lelaki itu menganggukkan kepalanya. Micah tersenyum lebar dengan kegembiraan ketika dia pergi ke tempat tidurnya. Dia berasa hebat, dia telah berdoa setiap hari untuk mendapat peluang berkongsi Yesus. Itu adalah malam yang hebat. 1 Tawarik 16 ayat 11 hingga 12. "Carilah Tuhan dan kekuatannya, carilah wajahnya selalu. Ingatlah perbuatan-perbuatan ajaib yang dilakukannya, mujizat-mujizatnya, dan penghukuman-penghukuman yang diucapkannya." Happy Sabat.